Wait! Ilyac like takat nuknuk. Happy birthday! Happy birthday! Ice. Ice. Can I get two ice white chocolate mocha with caramel drizzle, please? Say it again, sorry. Hot or ice? Ice. Okay. With caramel drizzle, all right. And what else for you? One with whipped cream. I have whipped cream, one done. Okay. And what else for you? And what color's on the screen? It's okay. It's all right. We can beat them anyway. A few moments later. 2 hours later. Kingston. Yang soko na. Test, test, test. On soko nga oruh kang se. Daniel birthday boy in oruh ma kom pahkah. Statement emet uh tiac use fashion, yeah. Your ball is gonna be on my YouTube. Good evening, good evening, everyone. Tonight we gather to celebrate a truly special milestone, the jubilee birthday of a man who has been a source of strength, wisdom, and an unwavering love, Dad. Dad, through the years, you've shown us what it means to live with integrity, kindness, sense of humor that keeps us all smiling. You've been our rock, our guide, and the heart of this family. Whether through your hard work, your quiet sacrifices, or your endless support, you've taught us the most valuable lesson. Not just in words, but in the way you live your life. Today we celebrate not just your years, but the legacy of love, impact you've built. We are all better because of you. fahkwack kuloh lasr nuh sum. Ac tatan pac ke lasr ma suhpahk inge, ma kuht oruh nohfohn nuh ke akwuck lom an. Kuloh nuh sin God ke pacl na wowo ma El srwaclah nuh sesr in weluhl Joy ac tuhlihk nahtuhl in celebrate golden year lal Pahpah Yos. Pa inge Joy Lina, pa inge muhtwacn kiyacl Tikin Yosiro, kena ac kalwen inge. Testing, testing. One, two, three, four, five. Hi, everybody. Kuloh ma luhlahp. Ma se met, kuloh kaksakihn God ke moul luhk, ke moul lasr kwewa. Ngan paing mwet sruhmuhn lasr uh, pastor, pastor, tikin, ac kowos nuh kwewa. Kain ma yohk nga fahk, nga luhngse nga fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa ke luhngse siyuck lasr, lohsr lasr, lah loeslac kuh fototo, kuh ma na fal, kuh ma na yohk. Kuloh ke kom loeslac pacl lowos an, kuh kuh in ke birthday se lal my one and only one. That's my all. Kuloh nuh sel, luhngse lal nuh sel, nuh sin tuhlihk nuhtihk, kowos ke sulyak, lamnong nuh sel. Wacngihn ma yohk in fahk kuloh ma luhlahp, ac kuloh nuh sel Peter ke luhngse luhk, kuh oraclah kuht sraksraksralah kuht ac srihk. Mwe fahk luhk uh pa nga, kuht in tuhkuh, ahkolah kihtin mwe sang, ma yohk, ke srihpen srui lasr, finne yohk, kuh srihklac, pa ma kuht ahkolah ke srihpen luhk. Nga siyuck komtahl in muhta. Miss Melody, you want me to transport? Thank you for coming in the evening. And I'm really appreciate you hear my calling and the message. Thank you. I really appreciate it. And oasr se luhk uh, kuht kihtin mwe lohng, na yohk, na nga siyuck kowos in muhta nuh ke acn kowos muhta we an. Fin wacngihn lom, nuhnak muhnahs mwet ngwet ma srwacsrwacl. Fin nga etuh lah mwet ma ngwet ma srwacsrwacl kuh pa kuht na minen tac ke inge ma. Tama, I don't care. I don't even care. Kuloh ma luhlahp. Tamuhlwel pac Joy, welcome, welcome mwet nuh kwewa ma invitation tom sun, kuht liye kom. Kuht ke lah kom tuhkuh kuht tiacna tuhkuh, luhngse fahk kuloh nuh kwewa. El sramsram muh, tiac arlac pac yohk, srihpen akihlen pacl uh, nihkihn lah kowos etuh lah running for championship tomorrow. Oruh nga ke kuht in sa kuhtwaclah program lasr uh, theme luhk ah enenuh in monglac. Enenuh eltahl in som lainuhl Pahpah Fred nuh lutu. First ke ohiyac. Kuloh ma luhlahp, acn se pacl se inge in fahk ma se met, kuloh nuh sin tuhlihk wiyuck. Wik na luo tari elos ao 15 ke 26, elos kahsruh tuhkuh. Na pa wik inge ao sacpacna elos kahsruh. nihkihn lah efuh, emotion. Pacl se oruh nga ahkkahlwemye kahsruhsr kuh tuhkuh lalos an. Sie na ingena nga tuhkuh. Nga alsonge. Okay. Kuht in luhpan. Yohk kuh pahkotwen lalos ke, elos by within 2 weeks, finne less, elos tuhkuh. Kuloh nuh suwos, Deacon Drew, our Hiroshi, Deacon Rod, Adrian, ac mwet fototo ma fototo nuh yurum, Intemani, Anya, ac Jos. Mwet luhk kwewa ma wiyuck kuh in ahkfuhlwact birthday. Oacna ke kowos liye an 50, Stephen in muh 50, but that's just a number. Luhpan yohk, tuh nuhnak oasr ke oasr, oacna ke kom liye uh. Deacon Drew el srihk liki tuh el nuhtin mahtuh liki uh. Kowos ma nga enenuh in fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Invitation, kuht liye mwet lasr fin acn, oacna ke pastor el ahkkahlwemye, mwet lasr kwewa ma fin acn Georgia, sahyacn mwet sahyacn ma tuhkuh wi kuht. Kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. That mean a lot. Kuh in ahkfuhlwactye Golden Jubilee kuh 58th birthday. Kuloh pac oacna ke ahkkahlwemye kuh entertainment ma kuht liye ohiyac kuh luhn sel Peter, manager lal Kenya, wi tuhlihk nahtuhl. Tuhlahlah koluk, lah fuhkah wal lasr uh, fuhlwact lasr uh, finsrak in kuh in, ac wo nuh sesr kwewa. Ke kuht ekihn wal lasr uh, ac luhngse tuhlihk uh, fin oacna ke ahkkahlwemye uh, entertainment ma tuhkuh ke ma ahkfuhlwact ke celebration ke birthday. Tiacna ohiyac. Kuloh ma luhlahp pa ingacn, fahk fototo, tuh yohk, kahs luhk ke pacl se inge ke sramsram uh, nga nihkihn lah efuh, lah mwe na yac 60 lah, 50, yohk, sahp pa inge kuhtuh ma kuht ac puhla ke eklac luhn yac. Well, oacna ke Joel ahkkahlwemye, Joel, kuloh ma luhlahp ke tiacna lom ne kom orwaclah ma se inge kuht liye. Pahkomuhta ke muhnahs luhn, oacna ke MC el ahkkahlwemye. Tiac mwet pwacye se, oruh apkare lal, kuh in ahkfahsrye. Nga luhngse kuhtuh ke pacl se inge ke srihpen nga muh puhlakihn tuh motion lal yohk. Oruh inge, kuloh ma luhlahp nuh kwewa. Tari pa inge, kuloh ma luhlahp nuh finsrak mweyen kuh in ahkfahsryeyuck lah mwet nuh kwewa mwesahs nuh ke. Kuloh. Kuloh ma luhlahp Deacon Yos. Pa ingacn.